Selama ini Islam garis keras kan nuduh NU Kiai itu tidak berani jihad. Kata siapa? Dalam sejarah kita ini sering melakukan apa? Jihad. Tapi kan yang benar-benar kondisinya furqan. Mana yang hak, mana yang batil. Jadi kalau kondisi sekarang kalau sampai berdarah-darah itu kan ya nanti dulu. Bukan karena kita takut enggak. Jangan-jangan fantasi damu syuhada itu lebih mengilhami kita ketimbang hitung-hitungan strategi. Ya sama seperti kita misalnya kiai atau kita roh garo kaya wong mulang ngene terus mulang ngawur-awuran. Iku mah jam 09.00 wae wong kerja dikon ngaji. Wae wong golek nafkah dijak ngaji. Nek ora gelem jare kedonyan dijak ngaji ra gelem malah milih tuh. Itu kan fantasi kita sendiri tentang ganjarane wong sing mulang, tapi secara teknis kita awur-awur. Saya ngaji di Jogja itu tiap bulan, itu mesti jam 09.00 malam. Jadi saya ngantor Senin, Selasa saya ngantor, yang jam ngantor biasa jam 7 sampai jam 4. Itu ngaji kula jam 9 malam. Saya di Madiun jam 9 malam. Di sini ya milih jam segini. Milih Sabtu. Artinya kita tetap sebagai ulama itu ngukur lah bahwa kebaikan agama kalau bisa tidak berbenturan dengan jam kerja. Dia itu ada di hadis itu. Sampeyan baca di Ihya. Babu Fadlil Kasbi. Bab keutamaan kerja. Itu di situ diterangkan kalau seorang mukmin kerja itu tidak toma, tidak apa dan sebagainya. Itu ada hadis Rasulullah itu pernah duduk-duduk di masjid. Ya baik sahabat yang kayak santri-santri nganggur, kayak Abu Hurairah, sahabat-sahabat yang spesial santri, yang nganggur macam spesial. Walhasil terus wonten tiyang nom guagah. Cara kene ya nggo pacul, cara kene iki cara Arab ya mergawe dagang wong Arab. Terus sahabat-sahabat tuh komentar. Taman lihat di Ihya. Halaka najaladuhu fillah. Maksudnya betapa bahagianya dia andikan kekuatan itu untuk Allah. Maksudnya para sahabat ini mbok can nom-nom segagah-gagah melok ngaji. Ben ketangkasane kegagahan iku lillah untuk Allah. Terkait Kanjeng Nabi, la taqulu kadzalik. Kamu jangan komentar demikian. Jangan-jangan dia bekerja kalau untuk menafkahi anak istrinya itu juga ibadah. Jangan-jangan dia punya ibu yang butuh dinafkahi, dia kerja juga ibadah. Jangan-jangan dia punya anak untuk nafkahi, dia kerja juga ibadah. Makanya Rasulullah itu ngendikan fungsinya kerja. Nah, Rasulullah secara perilaku sosial juga gitu. Masa kecil ditinggal bapaknya dari Abu Thalib. Itu tidak gratis. Beliau dari Abu Thalib itu secara fisik rumahnya atau kebapakannya. Beliau saat itu kerja sebagai tukang angon wedhus tiang. Jadi itu tengene Abi Kapsah. Jadi beliau nak kundur teng Abi Thalib tapi jam kerja. Ngene iku Ra'il Hunam, beliau untuk upah untuk ketahanan hidupnya. Nak pulang teng Abi Thalib. Ketika nginjak dewasa 12 tahun. Niku mun dilatih Abi Thalib dagang teng Sam. Ya to teng tarik-tarik umur 12 tahun pun dilatih dagang. Sehingga ketika umur 25 tahun beliau nikah dengan Khadijah itu sudah punya pengalaman dagang. Termasuk puncak pengalamannya oleh Khadijah dipercaya bahwa barangnya tanpa uang. Cara saniki dipercaya jadi agen. Nah, mulane Rasulullah nak ngendikan tentang kawin manis tato amingkumul ba, kena SD biaya kawin. Tapi ambek santri rata-rata kan saiki nganggur. Ya ini yang nganggur terus dipenggal hadis an-nikah sunnati. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Pokoke nikah sunatku, sing ra seneng sunatku falaysa. Mereka lupa bahwa Nabi juga ngendikan manis tato amingkumul ba. Sing kuat biayai kawin. Padahal cara nahwu wujudul jawab iku biwujudis sarti. Berarti khitab falyata zawat iku nunggu khitab manis tato amingkumul ba. Paham? Tapi kiai-kiai kan gak duwe nyalin rang ngono kan gak wani. Lho kalau riyen pas bareng sarang langsung kerja lho terus BK. Mereka Rasulullah secara tarikhiyah juga begitu. Beliau secara tarikhiyah juga kerja sebelum nikah. Tapi cerita ikan harus entek dibunuh para kiai-kiai yang enggak begitu kan. Kayak kowe mondok gak siap kan ngrokno hadis iki. Padahal ya zaman ngaji tarik krungu-krungu nak Rasulullah kerja sik durunge nikah ya krungu-krungu. Ya krungu hadis manis ta'at minkumul ba'af aliyatazwa. Tapi hadis itu kan enggak menguntungkan. Nah, akhirnya ngaku hadis wa anikah sunnati faman rohiba an sunnati falaysa. Wa nikah sunatku sing ra seneng
Lah sunah Nabi nikah ora kudu mate Islam. Kafira ya nikah, Cina ya nikah. Paham ya? Ini masalah-masalah keterputusan faham agama karena subjektivitas, karena khoyali, karena fantasinya pemeluk. Nah, ini perlu diingat. Sebab itu ada pepatah terkenal di kalangan ulama, al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam itu sing rusak ya wong Islam diam. Ya. Ini kita nggawa fantasine dhewe-dhewe. Lah fantasi iku mbok anggap aku. Ana pepatah terkenal al-Islam mahjubun bil muslim. Ya, Islam ra maju gara-gara pemeluke dhewe to. Mergo duwe versi dhewe-dhewe sing kadang versine iku malah kontraproduktif cara saiki. Justru dengan versi iku membunuh Islam. Nah, mulane kita ngaji ini berusaha mengembalikan Islam kaya visi-visi Rasulullah sing dihikayatno Quran, diriwayatno hadis sahih. Misalnya tentang kawin. Baku tentang kawin, prakawin kita pakai hadis. Manis tato amikumul ba'ata fal yatazawwaj. Yang mampu kawin. Fa inna wa aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Tujuan utama kawin adalah melawan perzinahan. Titik. Aghaddu lil basar wa ahsanu lil titik. Memang kemudian ana kiai-kiai sing nambe hadis tanah kahu tanah sahlu fa inni mubain bikumul ummah. Ana nikah nang dia anak semua akeh pisan. Mergo Nabi seneng umate akeh. Tapi pikirannya kan ngeres den. Kan terus kon kumpul terus kan maksudnya kan. Ada nih dua asar wis meneng ngono maksudnya ngumpuli terus ben anake nang angak. Tapi tanpa dielmoni akhirnya dia anak akeh gak kualitas. Diarap itu putus sekolah kabeh. Dia anak papat kelaparan kabeh. Ya mergo cara memahami Islam tuh pelan-pelan kae. Padahal jelas aturan Islam menyangkut anak, menyangkut istri itu jelas. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum napa azwaja litaskunu ilaiha terus perlu diwaca wa ja'ala bainakum mawaddatan warahman. Ciri utama orang berkeluarga, suami istri. Ciri utama orang bersuami istri niku ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ada cinta kasih, ada saling mengasihi. Padahal cara fikih jelas kok itu al-wasail fi hukmil maqasid. Sarana itu sama dengan tujuan. Dengan kita duwe anak plang-plang tanpa memperhitungkan kekuatan ekonomi, kira-kira marai mawaddah memarai teman-teman piring. Kira-kira ya. Duwe anak plang-plang dengan keadaan ekonomi pas-pasan, kira-kira marai mawaddah memarai bencana. Tingkat kecintaan anak pada orang tua pada anak ketika akeh ekonomi nera tertata itu bisa dibayangkan. Berarti harus kita lawan semua bentuk yang punya akibat tidak mawaddah warahmah harus kita lawan. Iki mergo al-wasail fi hukmil maqas. Lah soal Nabi kowe nikah terus dia anak sing akeh. Mergo aku bangga anak akeh. Untuk akeh kan gak kudu 7 8. Cara bahasa Arab sing diarani jamak iku 3 ya wis jamak. Kowe kok gara-gara utekem dhewe bayangno akeh 8, 11. Iku kan versine sampean dhewe to. Nggih to nggih. Bolak-balik menafsiri agama nganggo versine dhewe. Untung kowe do kiri, cara ora kiri malah niru Nabi sak poligamine kan. Ora sekedar nikah. Sesuk mbok tresno nikah sunnati dan Nabi tidak hanya nikah tapi poligami sesuk ditresno kan. Nak ngono persis niru sunah Nabi ra sekedar nikah tapi napa? Mbok pasno pisan ape songo. Untung do melarat. Dadi ora sempat difaham ngono. Cara do sugih menawa pahame yo. Nah, itu kan ada itu tadi bener teori ini wow al-Islam mahjubun apa? Bil muslimin karena orang Islam ini sendiri yang akan mewarnai Islam. Carut-marutnya Islam karena kita tidak pernah bikin percontohan yang baik sebagai tokoh muslim. Kok pengajian tengah NU kula nganti sakniki protes. Kula lakoni tapi kula protes kula. Kula teng Yogya teko nggih ngaji, teng Medion nggih ngoten teng mriki. Adat NU mbok ben-ben aku ngaji teko dek kene disambut wong do nyujuk mangan. Monggo didahar. Kita ini kan seorang ulama, jare ilmune akeh, tapi temanya monggo-monggo didahar. Wis bar mangan kabeh ana sing teko loro karek rata-rata ngono, nak teko kan terlambat. Ngaji pe dimulai ra situ. Monggo-monggo dariyen ngenteni sing karek. Wis sing karek wis teko wis bar mangan. Ana neh sing karek kan. Monggo-monggo dariyen niku niki dereng. Sing ngajine sok apaan.
Aman monggo-monggo dari bar kabeh. Wis bar iku kok ngaji sewedelok. Baru ngaji daran meneh. Jadi dari makan ke makan ngono. Wis ngono eleke ngene, mungkin ki ini ikhlas mbendino ngaji setengah-setengah ngalim. Tapi jamaah kan wong akeh sesuk diteni nek ning Pak Kaji iki mayor. Nek iki rapati mayor. Nek iki buwakil mangane mbek tembe. Sesuk pengajian-pengajian Jamiah Fatayat Nismat anu tuwiten-titenan. Jadi terkenal di kaji Melomo, di kaji Medit. Gara-gara iku mau pengajiannya pakanan. Jadi ya akhirnya repot. Jajal kene koyo kula, Medit sugih ra ketara kan. Kula teko ngaji bar mulai. Kula ngaji Temada kan nggih ngoten. Nak ngene enak Gus sing Medit ra ketara, sing Lomo ora ketara. Aman to. Jamaah-jamaah rutin Fatayat Nismat tak do niteni kabeh. Nak Pak Kaji iki Lomo, Pak Kaji iki Medit. Mergo itu tadi, ukurannya adalah jamuan. Menawa kiai ini diam-diam meniteni, nah iki sangune rada akeh iki sithik. Diber-bero dlodok kabeh, diber-bero. Cuma kiai muru arah bakas, tapi diam-diam niteni dene. Nah iki sangune akeh, iki sangune sih. Diber-bero agak karu-karuan. Harus ada yang melawan tradisi. Ya kita ngelawan ndak berkutai, kita mulai dari diri sendiri. Kan kalau tak tradisi ngaji, teko ngaji, wong tujuane ngaji. Paham? Lah kok mangan ketok sak kadare. Ya namanya kumpul orang wae disiplin mangan. Tapi bener-bener kita ini sebagai selingan. Tidak sebagai tujuan utama. Kalau sak niati urip ning donya pisan gak populer Allah, ora dipengaruh Allah, gak paten. Ora kok repot urip paling esuk ben dihisab pengiran lah dihisab sampeyan. Ning urip damai. Lah itu tadi gitu, betapa gitu. Versi-versi pemahaman tentang agama ini kemudian diam-diam menyimpang. Penyimpangan itu terus kemudian jadi syariat karena kita tahu. Itu kan ngeri toh gitu. Kita misalnya berfaham sebetulnya salah tapi karena kita tahu kok jadi diikuti. Ane saniki monggo ge balik tegene garis sing zaman Kanjeng Nabi itu tadi. Kalau Rasulullah ngendikan manistato aminkumul ba'da falyatazawwad, kita bikin syariat bahwa perjaka wajib kerja atau berusaha kerja untuk supaya sesuai manistato aminkumul ba'a baru fal yatazawwad. Tapi misalnya tidak fal yatazawwad karena tujuan nikah utama kawin adalah melawan perzinahan, itu fal yatazawwad apa ndak harus tetap kita lawan perzinahan karena wala taqrabu zina innahu kana fahsyata wa sa'a sabila, zina tetap kita jauhkan. Nah setelah kawin ya harus itu tadi untuk menjadi wamin ayatihi. Nikah itu menjadi ayat Allah kalau ada wajah ala bainakum mawaddatau warahmah. Memang sama ayat Allah mau nikah tok diakatno. Malah sing intine ayat litas kuno ilaha supaya kamu tenang melihat perempuan itu. Lah nek bojo mrambuk nafkah ya jedar lawang. Entak piring pira wis kere piring men buntang banting. Tuku wis ra kuat malah men bendina dibanting. Anake do abang ijo perkara men dijeweri mboke. Ajane mangkel bapake korban. Kita ini kan melahirkan generasi yang hilang gara-gara salah aturan ya kan. Kawin pelang-pelang akhirnya ora ana wajah ala benakum mawaddatau warah. Ya anane musibatan wabalaan. Akhirnya kawin ra nganti 3 wulan padha ro EPDWD. Mak muga ora takdir aku moh entuk mas iku. Muga ora takdir disalah-salah, muga ora atas nama takdir. Untungnya cepet dia anak, ngomong untungnya rada hipersek, cepet dia anak. Akhirnya gara-gara dia anak, boe kan nak meningon. Aduh, cuma ora kadung dia anak. Jadi orang pegatane padha-padha munggo ora kadung duwe anak. Untung udah cepet duwe anak. Cara ora wis bubar suwe. Mergo gara-gara dia anak, jare sing wedok untung kadung. Nah, jadi seneng kepeksa. Ben iki mau kadung dia anak. Lan sambate ibu-ibu ning Jawa. Untung kadung dia anak. Cara ora wis tendang bodon. Lah itu contoh betapa kita punya keterputusan ya, antara nikah sunnati dengan kenyataan qasdun nikah. Ini ku ada wajah ala bainakum mawaddatau war. Ini mawaddah warma itu sudah hilang. Ya sama seperti tanah kahu tanah salu fa inni mubahim bikumul umat. Apa kira-kira Rasulullah itu bangga ro umat pitu kelaparan kabeh anggap kabeh kesak-kesik kabeh. Bangga ndi mbek mok 3 4 tapi kualitas. Ambek pitu ra kualitas. Lagi pula banyak kampain kamu artikan pitu songo. Wong jamaah wong loro yo wis darani jamaah.
jamaah. Bahkan ada ulama mengatakan untuk banyak cukup 2. Mergo jamaah mau disyaratno makmum mbek imam wis darani jamaah. Jamaah artinya wong akeh kan. Takono ahli nahwu, aqalul jam'i salah satu. Nang telu wis darani sing ngongkon ngartekno 7 sanga sapa. Terus semua anak empu itu kuru kabeh. Pira-pira ora kena busung lapar. Mbok urip dipikir. Nah, jenengan takel. Lah berarti jenengan seneng KB. Ora urusan KB-KB-an ora kampanye KB, kampanye kualitas. Ini kampanye salah paham. Kok masalah KB-KB-an. Nuntun perkara KB-KB. Diukur. Ketika Rasulullah ngendikan itu diukur secara kekuatan syariat. Ya misalnya begini, kita bukan bela KB mboten. Misalnya sampean ngaji, ngerti. Alar rajul nafaqatu ahli, bahwa seorang lelaki wajib nafakoi keluarganya. Sampean kan iso ngitung, nak keluargaku papat tuh ketoke mampu, loro ya mampu. Tapi nak 11 ketoke ora mampu, anak 9 bojo situ. Kan iso mbok ukur. Berarti dengan banyak itu kemudian kowe ora iso nglakoni kewajiban. Padahal gak iso nglakoni kewajiban tentu masuk kategori itu dosa. Jadi membaca syariat itu harus dihitung. Ya sama zaman Nabi ya begitu. Ada seorang pemuda kuat, anak Yaman. Datang ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, nujahidu ma'aka. Saya mau ikut jihad sama jenengan." Jawab Nabi lucu. Padahal jihad zaman Nabi jelas benarnya. Apalagi ada Rasulullah. Jawab Nabi, "Alaka walidat." Lah kowe kok melok aku perang? Kowe duwe ibu, kowe duwe wong tuwa. Naam ya Rasulullah, kula cek di ibu, wis mulai sik pamit. Nak ibu mulai ya melok, nak ora ya ora usah. Malah sebagian riwayat ndak begitu. Sebagian riwayat lha kowe di ibu. Nggih gadah ya Rasulullah. Qal fa fiha fajahid. Ya wis kowe ngapi ibumu ya wis jihad. Harusnya dipertimbangkan sekali. Karena Rasulullah tahu inti daripada jihad perang ya kepengin kemaslahatane wong Islam. Lah apa maslahate ketika demi jihad malah ono mbok terlan. Itu dihitung betul. Nah, tapi saiki wong kan plang-plang fatwa. Kan maren itu fatwa, caca pondok ino mondok maren, maniak fatwa. Mergo payah, nes. Untung ana wong alim kaya kula. Sing ya artine sing balekno tatanan. Kula nu pulang teng sarang mboten ate kula fatwa. Kula bae iso ngaji lah mboten ate fatwa-fatwa. Takoki tiyang, Gus niki hukume piye? Cangkemmu zaman akhir takok hukum. Ora usah takok hukum. Hukum bareng. Tapi do gaya tok takok hukum lho. Jan do sumpek ning omah golek kiai sawangane bakas hukum ngono tok. Sumpek-sumpeke dhewe kiai dadi korban go sowan-sowanan. Alasane nek kula sowan kiai ati adem. Bangkune ra adem ning omah bojo jedar-jedir mure-mure gara sowan adem. Bangkune ra adem pancen pelampian. Ngene ora sowan kiai lah ya tetep metu ke omah. Mergo ning omah dalam keadaan panas. Kiai ini raro nak diakali ke sowan-sowanan perkara wong bingung. Ditampa ae. Alasane valikrim deva, nyen tamu di rumah. Nah, kula nganggo paham. Maksudnya dihormati dilurusno niku tak kandhani nek urip musalah mesti. Soal teh itu juga teh wong teh murah, tak nganti-nganti gula aku. Tapi dilurusno. Ngene lho sowan kiai ya ibadah, ning rumah anak bojo luwih ibadah. Terangno. Jadi sowan kiai ibadah, ning rumah anak bojo bener luwih ibadah. Itu senengane ngeluh, bojo kula judes gak neriman Gus ngene. Lha kok apa neriman tak nganggep. Wong ku dipek menangi dhewe, ngono gale. Bojo kula niku mboten neriman. Lha kok apa neriman? Bojo kula elek, lha kok apa mbarek. Lha bali kiai do ngeluh, umat kula mbek kula rapati loyal. Lha kowe dhewe apa loyal? Wong kowe misale di acara rat salami tempel gremeng niku jenenge ora loyal. Kowe ora loyal umat tembokan loyal kok penak. Umat kula senenge mbek kula pas-pasan. Lha apa kowe seneng mbek umat tenanan? Kowe seneng mbek umat perkarane nganggur sing kelola umat kan. Mbek wong rasa nyoal wong liya, awake dhewe diso.